1, 2, 3. Howdy doody pawb, croeso nôl I sianel PopT. Gyda fi Jacob Oscars. Dyma fideo cyntaf fi yn y flwyddyn newydd. Dwi yn mynd I bod yn trio wneud 10 peth dyw rhan fwyaf o bobl y byd ddim yn gallu wneud. Ond, os ydw I methu wneud 5 challenge neu fwy, bydd angen iddo fi wneud forfeit. A'r challenge cyntaf yw, dwi angen llyfu troi'n fy hunan. Gawn ni trio, efe? Dyw tafod fi ddim yn digon hir I wneud e. Yr ail challenge. Dwi angen trio codi un ail braw. Gawn ni weld. Hello. Dyna challenge rhif 2 wedi llwyddo. Y trydydd challenge. Mae rhaid I fi yfed potel o dŵr mewn un eiliad. Eiliad potel o dŵr. Right, okay. 1, 2, 3. Mae neb yn neud hwnna, come on. Dim siawnt. Nawr, challenge rhif 4 yw trio wneud triciau gyda'ch tafod chi. Dwi'n meddwl dwi'n gallu wneud tua fel 3 tric efallai. So, dyma'r tric gyntaf. Ydych chi'n gallu wneud hwn? Mexican wave. Dwi'n mynd I cyfri hwnna fel llwyddiant. Challenge 5. Llyfu pen Elin. Na! Challenge rhif 6. Dim ond 3% o'r poblogaeth y byd sydd yn gallu wneud hwn. Troi eu traed yr ffordd arall rownd. Gawn ni weld? Dyma traed fi. Right, come on Jake. Go. Na, mae fynd I boenus. Na. Mae'n gallu wneud hwnna. Challenge rhif 7 I tisian gyda'ch llygaid ar agor. Ond fi angen wneud yn hunan I tisian. Action replay. Os ydw I methu y challenge nesaf, dwi wedi methu y fideo yma. Y challenge nesaf yw, dwi angen symud clistiau fi. Fi ddim yn gwybod sut I wneud e. Mae fe'n dweud fydd yn helpu gan mynd fel hyn. Rhoi eich gen ymlaen. Dwi wedi methu y challenge. Hwna sydd yn meddwl dwi wedi methu y fideo yma. Dwi angen cymryd y boi dwi'n gallu ffeindio o gwmpas y tŷ a rhoi e mewn I blender a wedyn dwi angen yfed y smoothie fwyaf. Dwi'n barod. Mae gyda fi cwbl o bisgedi, mae gyda fi creision, prawn cocktail a cheese and onion. Cwbl o darnau o siocled, afal wedi torri lan. Mae gyda fi llaeth a hefyd peach squash. Mae'n mynd ar ogli! Mae fe fel porridge. Come on, Jacob. 1, 2, 3. Mae fe'n blasu fel sip. Dyna fe. Na gyd fi gallu neud. Diolch am wylio y fideo heddi. Tan tro nesaf, hwyl fawr pawb! Na.